Ayera comunidad Filipino a celebra e di 116 aña di independencia for di colonia Spaño. Aruba ta conta cu un cantidad grandi di esnan di nacionalidad Filipino cu ta integra cerca nos. Manera custumber ta tin un celebracion grandi cu a tuma luga. Team G5 ta orguyoso di por conta cu un miembro cu tambe ta di nacionalidad Filipino y Cindy ta comparti cu nos con nan a celebra e dia importante aki na Aruba. Un cordial saludo desde Wilhelmina Park, na unda e comunidad Filipino aki na Aruba ta celebrando e di 106 aña Declaracion di Independencia di Filipinas. Un situacion real cu a sucede riba un 2 di juni na aña 898, caminda e Forsa Revolucionario di Filipinas a proclama poder y independencia di Estado di Spaña. Aki na Aruba nos ta celebrando e aniversario aki hunto cu e comunidad migrante di Filipinas, conhuntamente cu gobierno di Aruba, como parti di union di dos pueblo. Durante e dia di awe ta spera diferente actividad cultural, entregamento di areglo floral y diferente simbolo pa asina rindi homenahe na comunidad filipino, cu a coopera grandemente den crecemento di pais Aruba. Den pasado, na momento cu Aruba tabatin crecemento economico, tabatin un escasedad di trahado y mester a importa forsa laboral for di exterior. A mira un oportunidad pa fiha riba Filipinas. Esaki ta cuminsa 1090, 1990, e tempo cu nos tabatin un terremoto na Filipinas y Haiyan Bagyo, el a haya un masha un grandi constant cu el a cay. So awoki el a cuminsa buscando un otro rasa di trahante. So mi a haya un oportunidad pa papia cu nan pa bisa pakico nan no purba e Filipino nan pa bin traha. So nan a bin, nan a gusta, nan a keda. Nan ta integra y mi ta pensa nos ta mas contento y feliz pa keda aki na Aruba y tambe pa yuda na economia pa parti di nos. No ta un secreto cu mandatario di nos isla tin un aprecio special pa e comunidad filipino y sigur den discurso no a sconde esaki. On behalf of the government and Prime Minister Eman, we are very proud of the Filipino community because we have seen in the last decades how the Filipino community has organized on our island. They are part of our Dushi Aruba. We have seen the Filipino community work hard, raise their child, integrate. When we go in all the barrios and we see the work that the Filipino community has done and is doing on behalf of their people and the people of Aruba, we are very proud of the Filipino community in Aruba. That have been contributing to our economy in such a great way. As my colleague just mentioned, we are very happy to share this piece of the planet together with the Filipino community. Beside the fact that Filipinos in the world are well known to be good singers, they like music, dancing. Of course, and every year I have to mention this, your national hero, Manny Pacquiao. The Filipinos on Aruba are mainly known to be hardworking people. We also witness the courage, the determination, the unity of the Filipinos all over the world 2 years ago when the country needed you the most and you came together and supported all your nationals back home. In 1986, Aruba chose a route to tourism sector. From then on, we have counted on the support of the Filipino community, the dedication of the Filipino society into this sector. We appreciate the efforts to keep Aruba's name high and known around the world. Preparing this short speech, I took the opportunity to learn more about your history, your culture, and your language. These are all elements that make a people to a nation. And isn't it only human, while reading and studying, to make comparisons with all these on Aruba? In a way, some aspects are similar. But what struck me most is this. How can the Philippine government govern more than 7,000 islands while we face enough problems to govern just one island? On Aruba, we enjoy the presence of so many people from the Philippines who give a tremendous contribution to the Aruban society. In so many fields, you give the example by working hard, by being honest and straight. You teach your children well, and as a result, they perform outstanding in school. Banda di aprecio di Aruba su comunidad pa esnan di nacionalidad Filipino, tin mas factor cu ta haci cu escogencia pa establece na Aruba no dificil, segun e consulado di Filipinas. Aruba ta mescos cu Filipinas. Nos ta mescos, nos ta mesun custumber, cuminda, aunke e isla ta chikito, pero usa na Hulandes e klein maar fijn. So, esaki e hendenan ta bin aki nan pa bishita, el a wak, el a bisa, "Hey, mi bay keda." So, nan a keda cu tambe nan ta bira bon ciudadano, nan ta, no tin problema cu autoridadnan, nos ta haci tur cos, nos ta siña e lenguahe, so esaki ta un motibo grandi pasobra nos ta gusta Aruba. Y Aruba tambe ta acepta nos como un di nan, so esaki ta asina. Di e forma aki nan a hiba e acto protocolario cu ta rindi honor na e lucha cu a ser guia pa General Mayor kende señor Emilio Aguinaldo. Significadamente, e comunidad Filipino a fungi como un contribucion importante y valioso pa pais Aruba, en cuanto al mercado laboral y estrecha relacion entre ambos gobierno. Cu baile cultural y cu celebracion propio di comunidad Filipino, mi ta despedi for di Wilhelmina Park. Ang nagbabalita, ako si Cindy Pineda sa ATV. Magandang gabi, kababayan.